Ada beliang cedok. Titiang mawasta I Luh Kembung, Beli. Hah? Napi kembung? Napi kembung? Yén menurut Pak, napin tiang kembung? Nah, coba pikirkan, mak, lega. Biar Pak, lega jujur yang sing nyak ajak Beli, sorry, Beli, sorry. Bulu ngejebos tiang, Beli. Niki kencang sing nyak boleh jenang jangan. Eh, sekan-sekan mati sakit saja, jelas tulungin, Bu. Hebat, Wak Ajung, Wak Ajung. Ayo, aja dulu, Pak, sekan-sekan mati sakit saja. Eh, tong sekalian bangsung mangkat. Oyong, anak rantai, brengsek. Nggih, Ratu. Detane tiang. Nggih, durusang niki, Pak. Bapak. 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 Durusang niki. Nggih, Ratu. Yén sampun wastani driki ring Mengwi. Ijang ngrereh nak pojok bapak tiang niki makesiab tiang kadén tiang raja muda medal uling rika. Nggih, Ratu, kéngkén. cara Raja Pedasan Cahya Dwipa, kénten bagus. Aduh. Wastané ring Mengwi, ring jagat Badung. Sira tan uning, dong Déwa Ratu. Yén sampun wénten acara, acara napi ja, jeng meriah luar biasa. Titiang aturang tepuk tangan dumun, Déwa Ratu, dumanen titiang sareng sami, Déwa Ratu. Oh. Ora, titiang acara mriki. Aduh, nika malih penari yang mula-mula kacang komak cenik nika. Ampun jaga teter masolah. Gedénan bungané kéné nganggén to. Aduh, dija ngrereh cara driki. Aduh. Makané ampun ja liang ja, liang madan bayu ngaturang ayah mriki, liang madaging lek. Liang polih ngaturang ayah ngibur Ratu Ida Dané titiang sareng sami lek napi. Dong sampun tiang ngaturang ayah mriki ke gumi seni, ke gumi pergina. Kalian, wantah titiang polih ngaturang ayah mriki, napi malih sané mangkin wénten acara pengukuhan yowana dué. Napi wastané sanggar seni dué. Ratu, yén niki sampunang siki kalih ngrereh pergina. Jaga ngundang polih ngrereh pergina to. Yakti to. Niki malih. Inggih, bapak-bapak, ibu-ibu sareng sami. Durusang, durusang. Maganti bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih, Ratu, rakan sampun di gumi seni, biasa karya alit-alit. Ampun ja manén-manén. Oh. Coba siosan ring gumi seni. Buron alit-alit riki depokan mapayas sareng tiang, ayo kita besatak lain nih, oh. Yakti to. Ratu napi malih raris niki penabuh tiang, Ratu, yén sampun di gumi seni di Mengwi. Ampun jeg penabuh, ponang bo malih to. Jeg sepanang ngladénin, yakti to. Nyak pun cocok to. Sing demen meli kopi, kedongdong madadus. Tiang demen ngayah mriki, sega gong, konyang, bagus-bagus. Yang kéné-kéné. Tan inget ini bau pun tua. Soldétan penabuh. Bagus-bagus, teruna-teruna. Panjang ya masa. Aduh, sira man ngugu kari bajang. Pas uling ramah kari seger, kan campur ngasin ramah. Kari tiang aturang ayah mriki, niki penabuh jeneng konden lekad, luas yang dadi ramah. Kari tiang hidup, aduh. Pangicén aja tiang selamat, pangicén tiang panjang umur, to jakti. Tiap wénten acara, iriki acara napi ja wénten piodalan pang polih ja titiang aturang ayah, to jakti. Ki bapak tiang sareng tiga, mriki. Bapak durus. Napi ja katur durus, Bapak. Niki bapak tiang nis paling sekalian, yén dados titiang uning pinaka peduluan nih. Napi dados? Perbekel napi? Napi? Mantan. Mantan perbekel. Mangkin? Oh, kénten nggih. Napi? Dagang bébék. Jadi, Pak. Sedeng becik kok, Pak. Aduh. Tiang emang madué karya, Pak. Kayang tiang nganten karyan tiang betutu bébék nang satak. Kalau pernah bangun ayah. Bapak kayak ngai kan, masa menika ganteng, menika bagus, dagang bébék. Nggih, Ratu, tetantennya Bapak di manajer. Nggih, napi ja nih, Pak, yang penting Pak menarik dong. Wau cingak tiang, Pak, tiang inget masa lalu. Yakti, tapi mengada tiang inget masa lalu. Niku pakai kacamata. Tiang pidan tunangan bilang nganggo si tiang nganggo kacamata. Peteng-peteng nganggo kacamata selem, sako buka pelungguh. Yakti DP tiang enang kopi. Orang cinta ten, orang demen ten, macam mulih ping telu nagih kopi, Pak. Penasaran tiang, ini nak kéngkén mai tiang kali kopi kan mai. Itu kena tiang, ngerayu sing, orang demen sing. Tiang pang nawang, tiang juga ngerayu malih. Tidak pang niki tunangan tiang. Pun tawang tiang tak keberatan. Cangkem ini makenyem, pasangnya bulat mungkin itu. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong ah. Gelisah rasa hatiku. jati tu. Boya gini tiang ulian cén nunas, napi malih penyanggra penyapa luar biasa becik pisan Ratu. Awak titiang rauh riki penyanggra niki anom-anom, cantik-cantik, langsing-langsing. Wau ukat yang riko ampun, wih, saling kaplug jak timpal-timpal, wénten nyemak gelas, wénten nyemak kopi, nang bekinyokan jadi majalan lo. Pergi napa teko, pergi napa teko, kénten to. Aduh, titiang rasa niki ampun ngajinin seni wastane to Ratu. Nggih, tunasan tiang nika sampun sira ja madué karya, ampun jadi pura manten sira ja madué karya. Berarti tiang pang polih ja tiang aturang ayah mriki ke bumi seni, bangga tiang jati. Jati, oh, Bapak saget madué karya, berarti tiang Pak nggih. Pang polih ngaturang ayah. Ampunang jinah yang ukuran. Jadi tiang ayah mriki ampunang cén jinah. Sira ja ngrereh tiang, ampunang cén jinah. Nggih, dimulih cén. Ada, ampura. Anak titiang jati kadéna buduh nyeneng. Nika nak sangkané titiang liang, ngaturang ayah mriki bangga, manah to titiang raris Ratu, to, kerta lingsir-lingsir kayun medal. Oh, saking alit-alit anom-anom lingsir-lingsir kayun medal, nyaksiang acara kadi puniki, to, nika liang manah titiang. Kan cara timpal tiang, Bu, malas saja nika, Bu. Ternyata cara ibu-ibu riki kreatif, cantik-cantik. Ki manja, males. Cilakon tuh. Rai, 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 cuek. Cuek. Ampun lo kembung, besok kuluk, tapi makaluk kan. Iya, jenengane. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jaten mula sing kena, apa nyingingetin, no? Apa gelur-gelur sak angkol-angkol. Iya, Ratu. Né, suba né, suba né, suba luh kembung inan jegég nyén kadén, nih. Aing lamis bungutné mau maan jajo kotuang kotak, yang nuang jajo. Tapi nyene, nyene. Nah, kéngkén nyene sing tawang itu. Kéngkén. Yang ulih tuni bang kita pesu basiaga jadi duduk. Ya, Ratu, Ida Dané betak malinggih dulu, belis ketuang ibané. Ah, nyi paling tuni di duduk. Suka. Nah, yén kita ngoyong, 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 jadi tumalas angra. Meh, rak tunduk san bayu ngaturang aja. Eh, gebrasan apa bayuné, boné Ida Dané né semangat né, tuh, mana? Dab-dabang, dab-dabang, déwéké lho. Pasangané Pangida, pangida sebelah, dan yériang déwéké liang, liang terang ya. Iya, awak ngayah gumi seni pang suba déwék dadah, suba nabayang, mapusung panyurarit panyegé. Hei! Hei! Awas! Tahu tak? Nah, Ratu. Sira madué talenan niki. Apa orang? Wong orang ada nak talenan. Dong sing, kenapa jadi ingetin timbang ini? Saru. Yé Ratu, né suba, né suba luh kembung nyén kadén ni. Apa ja luh kembung? Ya biasanya cara penari né mara nyak bin penari legong, Ratu. Nah. Cantik-cantik, langsing-langsing. Malian cang. Yén penari mara to makiring ngaturang ayah ngigel pastika suba nganggon lulur. Hah? Pang arum. Malian cang gégén. Awake mangayah balsem manggon. Nama balsem? Apa ada balsem? Balsem. Balsem, eh? Badan lemak semua. Pewadang ya. Mara nengok timpalnya di bawah ada ni. Mula kéto caranya ngajak timpal ngatur ngayah kereta. Oh, nak kenyataannya gitu. Hei! Eh. Ya, ya. Médok. Eh, jelema sombong. Sombong kéngkén? Bi Ratu, patuang cara iba jumah misi cedok apa tukung. Maksudnya? Bi Ratu tolih mantilan dija ngalih ke kéné. Armani serba elit, serba mewah, mengkilap. Maksudnya kéngkén serba elit, serba mewah? Tuh nih, cang aja lah ke kamar mandi lengkap sih. Hah? Ya Ratu sikat sabun cetrot bersih. Men cang macelep mara adi sing siapa? Pesu cang uling kamar mandi teka, uling ditu ke kamar mandi. Oh. Ledung, ledung. Batu mulai bedelep ke kamar mandi. Maksudnya? Bedelep ke kamar mandi. Kemudian? Nyemak cedok. Kemudian nyemak, ah? Takon, "Pak, ada nyemak cedok, ah." Bahaya. Bahayanya dija? Né mokoh tuh kalau ngencang. Maksudnya kéngkén ya? Tapi masalahnya gitu. Yén to dampingin cedok, telung bak ya, lah. Oh, dong bak lah gaé. Yén kéné modélné né lelaki munafik kadané makena men cang. Munafik kéngkén? Kura-kura dari Cina. Belikan kri 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Mas. Tapi jujur bapak, ampura pang banget yén saget bapak dot ring titiang. Mana mungkin? Ampura pang banget titiang ten level saih bapak. Ih, Ratu sombong. Ukuran ragané sing kayun. Dinya cang nolak mentah-mentah biar kéné potong cang, cang agak memilih malih. Eh, kalau kijau. Eh, aduh, kalau kijau. Kalau doang pang lebih dekat ngobrol sama Pak, basang cang begedang saja nih. Udah ngawang-ngawang tuh. Iya, iya. Jangan pelih mencebur lantas mau pel-pelan gitu. Jadi pang, pang, sing berpikir, énggal ka betén. Bener. Udah mencebur. Iya, jalannya. Geluluk kan. Ternyata ada lah guna ini pangkawan ke bapak itu loh. Ijo ya kan kali mangsa. Terus terang, Pak, mara tiang ngencah sing masiram gitu. Ingat tiang ngelah tugas. Swastiastu, Bapak Ketua BPD. Ampura Bapak Adi bengong jelema nih. Jejak ya. Ampura, ampura, sing level masih. Saya cang tawangi biar kéné potong cang. Swastiastu. Oh. Iya, dada suning sira wastan. Nikang Pak jelema matakon niki. Sira wastan. Putu Rejuna. Putu Rejuna. Uling diadan suba melah saja. Bapak Putu Bapak Rejuna. Putu Rejuna. Eh, sira rabéné Rejuna? Niki ampun adané nika. Rabéné Sang Rejuna kan Diah Drupadi. Bener, Jang. Niki Diah Drupadat. Nyi kasar tuh manu ada timpal mereren amah. Jak sibuk nyi urusan ukur jangan. Drupadat. Sané mangkin sapuniki. Eh, ampura Bapak, sané niki, ampunang cemburu nggih. Ais. Jujur yén titiang nyingak uling di bodi Bapak. Ganteng, mawibawa. Sadono. Yén ada bodi kéné paling sing canang gentan meraga mangis pengonangan capung Bangkok. Apa artinya tuh? Saja barang Pak kenceng cara linggis sakéwala tondén goyang suba lengklong. Yén Bapak Putu Rejuna tios. Pasti benak sugih né, Rai. Eh, cewek mantri ada lén, lén, udang-udang né, lén, nyang nyongket udang-udang né. Ampura Bapak Putu Rejuna yén dados titiang nunas. Yolas, Pak, ulahang jebos, Pak. Ulahang. Juang tiang, Pak. Engkén? Juang tiang. Juang tiang. Oh. Ulahang, Pak, juang tiang. Masaut Pak Putu. Engkén. Dalam hati. Apa dah? Aji gendingan. Engkén. Mana mungkin selimut tetangga angat di tubuhku, malah sesak napas. Udah, nah, gitu amat. Jani nyi matimpal apa sing ngajak cang? Matimpal ngajak cang, aturin Bapak Putu Rejuna né pang nyak nyuang cang. Yén makayun ragané nyuang cang, diastun ragané sugih, cang sing ulap kasugihan. Yén saget kayun Pak Putu nyuang tiang, hidup tiangé sangat sederhana. Sing demen hidup kemewahan, aturin Pak Putu né. Pang nyak nyuang cang, jolas rai tulungin. Pang payu barang cangé dini rai. Mapan dot cang magumi dini. Ratu. Kéngkén? Oleh Pak Putu bagus, ganteng, mawibawa. Terus? Ini mau adané jelema sing koreksi diri. Koreksi diri kéngkén? Iya, bener ganteng bagus pasti kok ibu ini cantik langsing. Men yén kanti ragané nyuang cang kéngkén? Itu kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan utang gender duduk cengceng. Artinya apa? Utangané jegég duduk celeng. Iya ada unduk. Mimpi di siang bolong adané itu namanya. Nyanyi nulungin cang apa sing? Nyanyi nulungin cang apa sing? Jelema lemah. Ula-ula. Anggén ngilangang nyep. Ibu ni sareng mriki, napi di puri? Ah, nggih di puri. Ah, sing mai, sing mai. Adi tawang. Nak beli pil tidur baru. Artinya petawang lo kembung mai nganti orang kaya. Ibu ni langsung beli pil tidur ke apotek. Ten masalah, Pak Putu malih jebos simpang kenalan sareng ibu nggih. Usan ibu makenalan, ibu malih lepang ka gedong. Oh, men cang dija? Niki ja lebang di kandang. Pandangan matane pertama begitu menggoda. Dewa Ratu keliling, cang matur ngayah mara jani, cang patarik kadén wani tu. Dan malu né mabaju barak dia. Oh, cak makanya ganteng-ganteng lanang-lanang ini dong. Dewa Ratu Rai. Engkén, ulang, ulang. Yang panitia né mabaju barak né soleh. Soleh. Nang petak ragaan. Bagus genjing. Gedé nang baju kén awak. Ada yang perawatan ya dia. Ampun, tapi niki pasti ten enak makan nggih. Yang kencingnya lancar. Ah, nya. Ya lo tuh suning sira wasana. Aman. Ya, Wah, demen terus terang orang. Ya, suning sira wasana. Santai, napa sira dadosnya? Sejam. Lagi orang. Adan takon sing dadi saling pipis sidihnya. Ini ya sombong banget. Ada bagian tertarik, ada bagian tertarik, sorry lah ya. Beli Putu Rejuna. Titiang mawasta Iluh Kembung beli. Hah? Napi kembung? Napi kembung? Yang menurut Pak, napi tiang kembung? Nah, coba pikirkan, mak, mak, lega. Biar Pak, lega jujur yang sing nyak ajak beli, sorry, beli, sorry. Sik, jadi order nih asalnya nih bos-bos aja dah nih order serius mungkin nih. Pinjam lebih padum satak kena. Cepet lagi. Cang kan nak terus terang, ketimbang cang memaling lebih baik cang nunas. Iya, Ratu amat aluh nih. Nyén ya jang order nih nyak sing jeneng cang cingak. Jak nyi nyén pedet-pedet kan beli nih. Nah, jejak, jejak. Biar jak kéngkén pokoknya tiang tertarik kan beli Putu Rejuna. Seadanya itu namanya. Men yén niki sira ya dadosné, Bapak? Hah? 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 Putu Kembang Rampai. Bener ya sabrak tuh gitu. Putu Kembang Rampai. Kembang Rampai. Sing manulung ada nang pecah seribu. Nah, cocok, cocok, Pak. Niki Pak Putu Rejuna. Putu Kembang Rampai. Niki, cocok loh. Pak Putu Rejuna, Pak Putu Kembang Rampai. Nih, pasti Bapak masih mikir, no. Bekena, Pak, pasti Bapak masih mikir. Mikir. Nah, nah, nah. Wah, saya boleh ada ini di memui. Nah, tapi sing kéngkén dia jengkel ada nih. Kembang Rampai yang tetep, apa namanya, cang tetep aja Pak Putu Rejuna. Matangi jebos, Bapak. Mriki matangi jebos. Ternyata nafsu, Bapak. Beli. Tiang patah hati. Tunangan tiangé magedi. Ngajak eluh-eluhan. Degah, Bapak, degah. Ampun, barang mageneng nyanan. Hah? Bagus keras. Ah, parfum bagus keras. Berarti né sing demen mi-mi né mangsit-mangsit. Aturin cang Bapak Putu Rajuna ngéné kéto. Beli kambang rampé kemik-kemik di dia. Asli lén pikiran beli kambang rampé né. Adi duang céléng itu magening. Beli. Tongos sing jatiang dini. Pada aja tiang nutur. Sabilang inget tiang makita ngalih. Ngoyo, ngoyo, tangan. Ngejek tolak-tolek nyonyo nih. Pira tuh pas kegeeran iki, Pak Putu? Apa nih? Apa nih, Jo? Hah? Adi jang nyangat-nyangatan sombong nih, nah. Ada yang nak tertarik, ternyata cang orangnya beneng, adi beneng. Sing ada cekone, gigi segede kambang rampé. Sing nyajak Pak Mitir nih ngumpul. Nih Pak Mitir mara sadar diri, gedé sing bani. Apa masalahnya? Jang, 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 apa? Tadi cak galak gitu, makanya tak perintah kok dia. Kesiap, kesiap. Tongos sing jatiang dini. Ada aja tiang nutur. Sabilang inget tiang makita ngalih, bas kaliwat tiang kacatut tresna. Beli. Hah? Beli Putu Rajuna. Jani tiang nunas tulung kén raga beli. Nunas tulung. Kedet kenjep beli. Eh, jadi. Ya, tadi. Eh, apa ya gedé kan ini, ini? Kacau. Ya, tadi nak gedé, negak, gampang bangun, sing hilang. Tulung aja, masih negak. Eh, Bang Brak kata sakit saja nih. Dia nih jangan negain lebih ini. Nah, ajak ngado, nah. Masih ngajak kelemahan, nah, ini. Amat nanya jelema tuh. Lu jangan bodoh kan gitu. Beningah ni kengken, kengken. Kengken. Ih, aduh, Bak, sayang. Bang Brak pada sakit, beli mitir. Beli mitir. Tulung nyebos tiang beli. Niki kencang sing nyak boleh jenang jangan. Eh, sekat-sekat pada sakit saja, ya Allah, tulungin, Bu. Hebat, Pak Ajung, Pak Ajung. Ayo, aja dulu, Pak, sekat-sekat pada sakit saja. Eh, tong sekalian bangsung makan. Oh ya, kamar kafe, brengsek. Oren, ningkeng ada jam nyonyo, seloka. Eh, jangan main-main dia nih. Mun bae namanya gulung né protes barang. Apa ngai-ngai orang ini nane benane nane nane pasti lima jemaah. Ini adi mai lima. Ah, mau yuk. Bapak, jualan sakit sana, Bapak. Tulungan ya, Bos, ya. Sudah, bener. Dah. Kemudian, ya. Kemudian, jangkeniang lain. Makanya tadi dia naik suka-suka sakit batis saja nggak apa. Amat agatnya dari jelema dong. Aja kok dadu ngedaden mekeke. Bebeki bapak-bapak ini. Bebeki punya tulung. Nyak sing mesra kedat ini. Cara ngabot punya jepun bener nih. Mana awak gedé tuh. Jaja sato jaja uli, tiang muda takendali. Jaja sato jaja uli, tiang muda takendali. Ngetuk tangkah ini. Pasti berpikir agan. Apa pikiran? Masih dekat ini. Oh, jani pecangkal lama. Santai, Pak, santai. Muda tumbén tiang buka kéné, rasa buka kéné nak wangi, kadi rasa jatuh cinta mati. Ini sibuk nih. Sibuk ragané tuh. Pasti cang pijuang. Sing. Bin mani jang beri panggil. Sing gitu. Alih kuah-kuah nih. Tugas ini kan boleh versi 1 tahun pengelén gitu. Maksudnya? Terang contoh ogoh-ogoh. Bilang kita perempuan beli, gendang masih ragan beli, sedih tidak, kena belek, kena belek, kena belek, belek, belek. Tadi cang jak jodoh ke niang nih. Belek Bali ya mula lengket. Asalnya sing beres, sing Mbak Putu Rejuna tuh panggerak sing beres. Yo, yo, ini kita ada Mbak Putu. Kéngkén? Kéngkén dia cara ngejang togok. Jadi kéné cara. Ngudiang, ngudiang? Mapan Bapak Kamang Rampe ke suba sing tahan. Amin. Jadi ngaturang ayah kali pergaulan sapa sira kayun ngibing pamekasane lanang-lanang. Ya, lo. Yén kayun ngibing titiang saking Jero Thomas pacang ngaturang hadiah gratis spesial. Mara boraina kén anu koordinator. Ning ngibing mah hadiah. Hadiah gratis. Hadiah apa? Menginap 2 hari 2 malam. Wow, di hotel mewah. Di kamar mayat. Ah, sané mangkin titiang nunas majeng ring Ketua Pemuda. Inggih. Sapa sira Ketua Pemuda, durusang mriki jebos, mangda titiang ugi. Saking Yohana Due. Nggih. Durusang majeng ring Ketua Pemuda. Nggih, nggih, ya, Bos, Bos. Nah, ini bikin nak bumi seni gitu. Sapa sira Ketua Pemudanya? Sampun ya? Pang sing anu. Oh, mriki ya. Nah, tiang nunas niki ring Ketua Sanggar Seni. Nah, yén nika ten kayun menék wau ja. Col tadi Ketua Seni. Ngiring, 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 ngiring. Ketua Sanggar Seni. Ngiring. Salah, Cen, salah, Cen. Durusang mriki jebos. Ngiring, nah. Mriki jebos. Ngiring, nah. Mriki jebos, majeng ring Ketua Sanggar Seni, taler Ketua Pemuda. Inggih, ngiring, nah. Ah, niki pada paling ganteng. Ini paling ganteng niki lho. Pemudane berandang nih. Iya. Mara jemak tangan langsung ngomong. Oh, ini kan. Ampunang tiang jemak, Among. Adi, ya? Tiang gelem-gelem. Sané Cen niki ketuanya, sané Cen. Durusang mriki. Inggih, mangkin uning ini. Ring semeton, ring. Mriki dah, mriki dah. Sapa sira ketuanya niki? Mriki jebos. Ngiring nah. Mriki jebos. Wah, getak. Saya ini muka ganti ben ketua. Sing cocok dadi ketua, sing bani tampil di hadapan orang banyak. Sing jog itu. Gamalin. Coba joget ini cantik. Nah, gitu. Stop, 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 ya. Satpam, Bapak, ya. Lah, lah, satpam lain. Pak Pecalang, bénjang-bénjang yén matekat, Inggih, matangi jebos, Bapak. Ngiring, ngiring, Bapak. Ngiring, ngiring. Ngiring. Nah, ini mara nak seni adané nih. Nama nih? Ngiring, ngiring, nah, mriki jebos. Ngiring, ngiring, Bapak, ngiring, ngiring. Ah, nunas tepuk tangan. Ngiring, ngiring. Matiang, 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 stop. Stop. Apané menghina, ngigel. Nang ngigel sih, padahal orang cang ngibingin joget tadi cara, adi cara ngejok geleng, tangané geleng. Sampunang kénten, Pak, anggap jogeté jegég, langsing nggih. Nggih. Nggih, nak ampunang jarak jauh kéné santai manten. Titiang nak sampun mavaksin, nggih. Yang mana? Giliran tangan ya, ya, yang sudah pergi. Semangat, semangat. Jadi, jangan sing bakal lebang, lo kalau udah bagus, jangan sing lebang. Ampun, to liun cang ngerayu nak muani tuni. Oh. Ternyata bapakné nak jodoh cang. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Apa katunas? Sané mangkin HP kamera tolong foto jebos. Mau foto ada Bapak? Ah. Kanggo apa? Pre-wedding. Suksma Bapak malih jebos tolong ke pura jebos. Kemudian? Nunas nomor WA. Ampunang mabakti santai jelema niki. Inggih suksma, durusan, durusan. Inggih, suksma. Dija meni sandal kita, Pak? Apa ketawa? Durusan sandalnya nih. Iya, Ratu. Mate rai padinga. Nah, nah, pamekasnya. Ritatkala lantasan jani ada pangukuhan yowana kita masih sanggar seni. I déwék icén galang ngaturang ayah ngibur I Ratu Ida Dané sareng sami. Liang saja kena jani. Mama, mama, adi rasa liang bayuné mapan ngedun, pidabdabé dong Déwa Ratu, ling alit-alit kanti lingsir-lingsir, kayun lantasang medal, nyaksiang acara-acara jani. Né pamadan kesempatan dong bagi déwék. Yén carana kesempatan apa né, Lu? Nah, ngingetang ibuné. Untuk apa? Di déwék dadi anak bajang uling désa. Nah. Mai lantas ke kota dong. Wow. Ngaturang ayah ngibur masyarakat ini dalam rangka pengukuhan. Ada ladang liang apa? Men yén cara lo apa né makanan? Yén nawang ini salah satu suket punene dot jadi déwék. Bejodoh déwék ngajak suket punene. Ah, nyén nawang. Liang bayuné. Uling désa.